Тұрмай тұрмыш алға бара, әгер мені ағынһаң һауаға қара, һинең өсөн йондоҙ булып янырмын, йырыҡта булһам да мәңге һине һағынармын. Ерендік жақтарына кетіп барамыз. Урал таулары, Зөрүдөн кетіп бармайық. Менімен бірге бик билдәле һеҙҙең өсөн бір кеше эргәмдә ултырып бара. Ул да ҡырынмаған, ис июньнән ҡапланған бите. Уның исеме кем? Вадим Лаврентьев. Юлдаш радиоһының алып барыусыһы, дикторы, һеҙгә таныш тауыш. Ягез беҙҙең тамашасылар менән алыҡ-һорашығыҙ әле. Елмерҙәк, Бөгөлө. Ошо урын Елмерҙәк дип атала, ошо тирәләге йылға микән ул Елмерҙәк һәм Бөгөл ошолай боролған урыны. Ҡайны теле түгел, Елмерҙәк Бөгөлө булған. Ул һаман эҙләй, Белорет урмандары ҙур. Бына ошо шыршатына һалды. Мына дуҫтар, Тышҡы Талҡаҫ күле буйында торам. Күл ҡар менән ҡапланған да инде. Боҙ. Тұрмай тұрмыш алға бара, әгәр мине һағынһаң һауаға ҡара, һинең өсөн йондоҙ булып янырмын, йырыҡта булһам да мәңге һине һағынармын. Тұрмай тұрмыш алға бара, әгәр мине һағынһаң